Kardom, neli men Sami Rupjilin Tipi, neli nongtu Hirhiri Lokhimon adoan pen. Koson lo pini Lokhimon aron sanang ketok along nangli kachethek ponlong abang ke? Joike ma? Joike. Joike dei. Chuning, pining asengkan pen chuning sami dolo sanang thaksi pining nangli phong ko-an ingdeng ko-an abang nangli Lokhimon aron sanang todun longlo? Pining pen ingdeng kethom. Ingdeng kethom an Lokhimon aron sanang dolo. Ingdeng kethom Lokhimon aron sanang along koson angdeng along nangli kejoi muchot kachethek ponlong ke? Kechengsi angdeng. Kechengsi angdeng. Pulo tangte pining asengkan abang ke sungcher ason chethek ponlong iklo ma? Pining asengkan abang ke joiket. Joicher. Joicher ason chethek ponlong dei. Kevangjilang asengkan along sami nangketokdunji aphan chesik pon do ma? Do. Pulo tangte Lokhimon aron sanang ketok pen nangli dak organizer atum aphan nangli pilo pu ponji ke? Neli ahin pen sami alanglitum aphan choro lo, lapuson asatlang itum aphan nangkepatok pon apot ning aklong pen sami choro pon. Neli men ke Gerson Teron. Gerson Teron. Nangli dovan amen, konat dovan pensi nangli chetongdun iklo? Rongbong Terang. Rongbong Terang Lokhimon dovan pen. Pining ingdeng ko-an lo nangli Lokhimon aron sanang nangtokdun along? Pining si first time. Pining si kechengsi. Koson lo nangli pining Lokhimon aron sanang ketok along kethek ponlong nangli kelong pon joike ma sungkrung ma? Koson? Aningkan mang kan aku sen parlang men bete pining checheng. Pining joi cheng nang. Neli men Thare Longjuli Terang, neli ke dak Bapuram Tokbi Lokhimon dovan pen malo. Jasemet pini exam to abang ke kesung ret puta kali, athema lake out knowledge mata avelo. Dak emethang Lokhimon ron along amatsi question ta dolaplo, answer ta dolaplo. Dak pini exam to along abang ke pu henlo sapu. Joi muchot. Joi muchot. Pulo tangte nangli ko-an bak percentage nangli kelong ponji aphan chethek ponlo nangli ahin pen abang ke? Neli jasemet ning chethek pon abang ke 80%. 80% abang ke nangli longpo. Oh, jasemet abang ke aphrangsi ke choro nangji la pini dak Lokhimon aron sanang along kadokave in charge do-an ba la room in charge sitame. Mesen pen alangtum pini sai abang pachun ponlo. Chuning pen aphrang mate asap o percentage uthai ma pula. Te pini kejoi chot, kejoi chet pu akaron abang ke kopi pen kachiprek ko apotsi kejoi chet nangli kethek ponlonglo? Chuning ke ba question pen ta asap o long pon. Chuning a question ta long ponlo, pining charli pon long ponlo dei. Laso ateng pulote chuning aphan ke pining abang ke nangli aphrang dampiklo. Prek chet, chuning pen pining asap o joi chet. Joi chet. Pining asengkan Lokhimon aron sanang ketok along pipilo nangli kelong pon ke? Pining abang ke kachinine ason pining an long pon ke. Oh, choro lo. Koson lo ante, koson lo nangli Lokhimon aron sanang ketok along pini ko-an bak percentage nangli kelong ponji aphan nangli dolo? Ada. Oh, sitame nangli isi kamat chematha abang ke ko-an bak first, second, third angbong semi isi ladak nong-e semi isi kepajir ponji puta do, lasi nangli ko-an nong-e chepalongji aphan nangli chematha ponlo? Kematha pon ke first along le dunte pu jalo tame un-e bo. Second bak kedunji ma nangli theklong ateng ke? Chinine, ko-an ta dun-e. Sitame nangli tokbom apor kematha ahut abang ke second angdeng abang kelongpo. Lason ke dei. Oh, nangli abang ke nongtu Hirhiri adovan pensi kevangsi la Lokhimon aron sanang along pining abang nangtokdun dei. Te bang ko-an bak armu nangtum dovan pen vang iklo? Netum 16 jon netum. Bang 16 armu abangphu bangphi atum vanglo. Lapen laso angbong ta nangli sitame bang 16 along angbong sitame nangli second division an dak a percent mane second prize angbong ansi kepalongji aphan nangli kamatha pon do. Lason ke dei. Choro lo. Te, koson lo, pini a question pini abang ke sungkrung ason ma joike ason lo? La-an kesung o puta kali. Oh, joike. Asonsi. Te ko-an bak percentage an kelongji aphan nangli kachethek ponlong dolo non? Percentage abang ke kipu thek lang ke. Sitame dei. Oh, to choro lo. Men ke Sorjan Terang. Koson lo exam pini lo ketok pen? Exam to tong mesen. Tong mesen dei. Joike ma sungkrung? Joi hoi ha. Joi hoi dei. Exam tong mesen ma? Koson lo exam tok pen? Joike ma? Lapulo. Apa? Nangmen chethanji ma, bongso? Nemen he Mirdan Kropi. Mirdan Kropi. Konat adovan pen lo? Lokhother Lokhimon dovan. Lokhother Lokhimon dovan pen. Pini nang Lokhimon aron asatlang ketok pen koson nang ning arong ma? Ning arongpik ah. Oh, koson? Pining si first time nang. Pining si first time nang dei. Oh, koson nang ketokdun pen pini joike ma? Masung chet. Kalang dei. Pining si first time mati. Oh, oh. Te tong mesen dei. Oh, ita ta. Dei, choro lo. Koson lo nangli men ke? Suresh Obo. Suresh, konat adovan lo? Prilu. Prilu adovan dei. Koson lo exam ketok pining, nang Lokhimon aron asatlang ketok pen koson lo? To, tok mesen he. Tok mesen. Ko-an ning arong do? Nang ning arong. Oh, pining ketok. Ning arongpik lo. Ning arongpik dei? Sitame 60-70%. An bak kelongpo. An kelong. Labang ke compulsory lo. Compulsory. Nangli chematha ponlo dei. Choro lo. Aphrangsi News Fast Karbi Anglong abirta ahin pen nangphan kardom pajirlo, kardom. Aphrangsi pini nanglitum ladak Lokhimon aron asatlang pini ketok pusi itum arjulong pensi vanglo, lasi pini Lokhimon aron asatlang ketok pini pining ingdeng ko-an iklo nangli thanponji ma? Aphrangsi ilitum Lokhimon Songho Riso Jangchero Amei ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lokhimon aron ningkan isi asatlang pining anke ingdeng kethom lo. Pining ingdeng kethom. Pada penang anu pen itum ladak alanglitum ke osomar aphan sitame itum karju pon do. Lasi pining Lokhimon aron asatlang along pining kacheprek do pusi pu penang atum pu pon do. Lasi laso along langdam pulo tangte pining abang ke aso cheprek chet pulo, lasi nangli ahin pen laso kacheprek alamthe nangli than ponji ma? Kacheprek alamthe pu abang ke kaprek ke ave, sitame nelitum aningkanvang pen pining abang itum la exam ke-en abang, aron abang itum kelar do, mane pining abang nelitum OMR si ke-en. Lapen isi abang ke lalo kedamtang pining an ingdeng kethom lo, ingdeng isi lapen ingdeng hini pen langdamlo pu tangte satlang nangpidun aphai sitame pining ningkanvang si kebatlo, pining kadokave pangrumpet pen 420 a candidate along ilitum long pon. Long ko-an bak lason nangtum chepate pon pini masi exam aron nangtum kebi pon dolo, long ko-an adim? Labang ke nelitum long phli do, lake nelitum ashram phli do, lasi kechengsi ke ladak Lokhimon Ashram pini dak Sokphe Aklam along Hemphu Lokhimon Higher Secondary School along la ladak lo, lapen hini angdeng lake second ashram Kudam English High School along Japrajan, lapen kethom doan longri labang ke Hatimora LP School Sirelia along. Ladak isi dolongri mate ladak Lokhimon Ashram along ladak pini ketok along bang ko-an bak Lokhimon aron asatlang ketok atum aphai do, long pon long atum? Pini ladak longri isi abang nelitum tut pangrumpet pen nelitum dak nelitum amen kelong pon lake bang 220 nelitum long pon. Te lason athak moning asengkan sitame nangtum pini kechesik ponji aphan nangtum chesik pon. Labangso asai abang ke nelitum aningkanvang sitame nelitum deng ponji pusi nelitum kachesik do, lasi nelitum aphan Lokhimon Songho pen jongsi nelitum aphan labangso keklem avarsai nangpibom pute nelitum aningkanvang sitame labangso asai kedeng ponji aphan abang ke kachesik pon kedo. Pini Lokhimon aron asatlang along ke kelang chari mate external puson sitame doji, laso along abangphu nangtum than ponji ma? Oh, nelitum external nelitum kejong, nelitum kachohang pon do, nelitum pen kangvai pon, nelitum dak isi doan longri angkang mate pini ladak Hemphu Lokhimon Higher Secondary School along abang ke lapu Lokhimon Songho Tiripi Amei along paklar saiphu akehai Prodip Rongpi aphansi pini labangso asai angdeng along external arpu pen alangli asai angdeng nelitum kachohang pon do. Pini Lokhimon aron asatlang ketok along pini ladak nangtum dak student atum aphan mate ladak asatlang ketok abangphu atum aphan pini nong-e ason sitame penang an nangtum kethik pon ason do ma ladak kechengsi ingdeng hini ingdeng kethom sitame nangtum nong-e ason sitame pajir pon do ma mate labangso Lokhimon aron asatlang along ketok along alamthe dak News Fast Karbi Anglong kelang arat aphan ponji ma? Nelitum nong-e kethik pon do, lake nelitum along dihin amo nangcherapdun, nelitum along Lokhimon Songho Tiripi Amei pen engineer group pu do, alanglitum si nelitum aphan dihin amo abang nelitum along nangcherapdun, alanglitum pen si nangcherapdun pen nelitum nong-e abang kethik pon do. Ko-an apor an dak nangtum pini Lokhimon aron asatlang ketok along nangtum en ponlo dak asatlang ketok along aphan? Nelitum apor ba asatlang ketok apor ke-en pon lake ghonta 3. Ghonta 3 an en ponlo. Nelitum baji 10 pen pangchenglo, baji 1 an. Ladak isi dolongri angkang adovan tin pen kevang dovan ko-an dak chetong pon nangtum la kalakha pon do-ik ma? Ladak nelitum isi dovan longri angkang along pangrumpet ke 36 dovan do. Sitame ladak angbong nelitum 36 angbong pen adovan tin pen ta chetong-et pusi nelitum aphai abang ke sitame long pon. Long ponlo. Pini ladak keklem kedam pen chenglok nangtum along pini kesung kasiksak katora ason nangtum chethek pon long ason do ma ladak? Nelitum kesung pu abang thang chethek pon longle ave, the nelitum along Lokhimon Songho sitame asontin asai angdeng sitame nelitum nangcherapdun do, lapen bidi sore alanglitum pen nelitum aphan nangpibom, lasi nelitum thang pini dak kesung kasiksak thang ta chethek longle. Te asengkan vang ason athaksi moning asengkan nangli pini paprek pon chetji aphan sitame atum along pen Hongho along pen sitame atum kamatha pon kechesik pon ason doji ma? Kepaprek asatlang along aphan la. Ansose kepame ponji aphan nelitum ansose jitu a program ke-arrange abang nelitum ansose kepame ponji aphan nelitum kevangji lang abangke ansi kepamethuji aphan itum kabor-i pon itum labang kachesik dolo. Nelitum la Lokhimon aron asatlang pini ladak ketok along kethek ponlong ladak riso ejang asonsi thek ponlong ladak penang an si ladak riso ejang si panong chot ma mate ladak kaprek kaprek aphanta kepanong pon dolo abang? Ladak abang nelitum riso ejang atum aphan si nelitum isi kepanong pon, ningkan 13 an pen la riso ejang dotik an abangke laso, bangso asatlang avarsai abangke. Nelimen ke Thare Prodip Rongpi, neli Lokhimon Sangho Tiripi Amei along clerk sakri lo. Pini Lokhimon aron asatlang ketok along, pini ladak ingdeng kethom pulo labangso ladak kechengsi ladak pini isi do longri angkang along mate ladak ke pini Lokhimon aron asatlang ketok along ladak student aphan mate ladak penang an Lokhimon aron arat aphan nangli ahin pen pini than ponji ason do ma? Labangso alam aphuthak neli kethan ponji alam abangke lalo, isi ning karong abirta ke lapulo. Nelitum keklem kecheng ahut abangke pini ason armu kachetong lapu-an aphai ke ave, sitame pini penang pen abangke ingdeng kethom kechoklo, ningkan kethom kechok along abangke neli kacheprek theklong, thek ponlonglo. Lasi neli ning aronglo. Lapuson kacheprek thek lapen kadokave sitame ladak methang dhorom kachinghon ajok pen ladak labangso asai mate labangso asatlang ketok nangtokdun pen neli cheparong pon apot la, lasi neli ahin pen sitame la Lokhimon Sangho riso ejang chingrum amei atum sitame neli aklong pen choro pon. Labangso pini Lokhimon aron asatlang ketok along ladak isi result kepi ponji aphan do la komantu aningkan mate komantu apor ansi labangso pi ponpo? Labangso result abangke non amat ke arni pathik ponpelang. Kedamtang apor pen sitame nelitum exam labangso pini satlang ketok arni abangke, satlang angthek kepiji arni abangke pathik ponpe labangke. Mo alanglitum labangso sai angdeng abang lahai pini ketok asatlang angthek paklang-et la-an abangsi alangtum pen abangke la angthek paklang ponji arni abangke pathik ponji. Choro la. Along arongpiklo, ketok sitame tok mesen asonsi thek pon. Tok mesen thek pon. Ingdeng ko-an dana pini Lokhimon asatlang tok ponlonglo? Ingdeng kethom. Ingdeng kethom an. Ingdeng kethom along abang nangli kecheng, kedamtang ingdeng hini along nangli pini nong isi kelong pon do ma? Avelang. Avelang dei. Te pining abang kosonlo nangli ingdeng kethom Lokhimon asatlang ketok along pen pining an pini kacheprek ason do ma? Asap pining abang kacheprek do. Pining abang kesung chet tong nangli pu ponji ma joy chet hai pu ponpo? Joy chet asonsi. Oh, joy chet pulo tangte pining nangli ko-an bak percentage long ponji aphan nangli chethek ponlo, chelakha ponlo? Labang neli chelakha pon thekthe. Sitame. Asap ning chethe do. Pulo tangte langdamlo pulo tangte ladak alanglitum pen nong-e sitame pi ponji do, kechengsi lapen first, second, third ason nong-e do pu. Lason nong-e nangli ko-an nong-e chepalong aphan nangli matha ponlo? Matha pon lake. Koson lo, kechengsi nong-e. Oh, te nangli abangke non abangke. Koson lo nangli pen labangso result non mat le pite